Viewers ho jouse le subscriber ho jouse nabonchauvin Christmas chibai. Tukum Christmas man diu hi kum dang lha dang a toh vang bang lou. Dih hin amun mun a eiho Kuki Zo chate chen jouse kum dang lha dang a iman dan toh kilou lou hel ding hitan, hijongle thasetna nei pou tin, eihuhhing ding uva hung leng chapa hung peng chu apen nikho ilop u ahin, hiche ho hi golnop ho maimai ilhang ngai uva ahile Christmas man u phachom lou hel ding ahin, Pakai Jesu chu eiho dinga ipi jeh a hung peng ham, ama ahung peng ta ahile kei dinga ipi phachom ham ti Pathen thu isei ho a kona iphatchom thei ding ho joh gelkhoh diuvin KM Walpen hijongle kahin tem uvin, lenkhom kibol talou, golnop kibol talou ti hon lunglhadai hih beh ute. Ajeh chu adeh a safe zone a khosa ho koma kasei nom chu, lenkhom kibol poi, chuti poi, golnop um poi tin lung thase pou te. Ajeh chu gal sunga hi Kuki Zo chate lah a mi, insung mi ijat ham khat kikim talou, anu thi, apa thi, achanu achapa thi jong dimset, chuleh in a in alou kihal lhah pi jong dimset, ahile safe zone a lungmong sel a um ho ven kipah tah in Christmas mang uvin lang, chuteng le agenthei a asa ho joh, a in alou kihal lhah pi, chuteng le insung mi, a u nao, anu apa thi ho joh hi amaho alou thei louva lunghem tei diu ahin, hijeh chun amaho joh hi akipa joh na diu ahiloule genthei lheh jong lou ipi ham, Pathen a kona kipana nei thei diuvin taona manpeh ute. Nabonchauvin Christmas man nom uvin. Bye bye. Muntina um ka nam Kuki mite, tuchung Christmas Day bangin mangkhom thei tahih jongleu, eiho N Jacob Station OC hon Christmas chibai kahin lem cheh uve. Christmas!